Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы ижәыдаагалоит. Аиҳабыра рҿы иалацәажәеит сынтәатәи ашықәсазы ацитрус шәырқәа реингалареи рыҭиреи ирыҵаркуа азҵаатәқәа. Мызқәак рыла аԥсшьарҭатә ҭыԥ «Литфонд» аҵакыра дгьыл аҟны аусура иалагоит ауааԥсыра амедицинатә цхыраара рыҭарҭа. Курсктәи аобласт аҿынтә Аԥсны иаҭааз ахәыҷқәа рыԥсы шьаны аҩныҟа амҩа иқәлеит. Аԥсны Ахада инапынҵақәа назыгӡо Бадра Гәынба аилацәажәара мҩаԥигеит аԥыза-министр инапынҵақәа назыгӡо Валери Бганба, Аԥсны Ахада иусбарҭа аиҳабы Абесалом Кәарҷиа, иара убас аиҳабыра рхаҭарнакцәа алархәны. Уи иазкын сынтәатәи ашықәсазы ацитрус шәырқәа реингалареи рыҭиреи ирыҵаркуа азҵаатәқәа. Ишыжәдыруа еиԥш, шықәсык иҭагӡаны ҳанхаҩцәа зҽазыҟарҵо асезон аамҭа ҳаины ҳааҭагылт. Ацитрустә продукциа иаадрахаз аҳәаа анҭыҵ, ашьҭра иазку азҵаарақәа ҳалацәажәап. Беслан Цева-иԥа, шәа информациа ҳашәҭ, иара сынтәа планла шаҟа азгәашәҭоз аҽаҩра. Ақыҭанхамҩа министр инапынҵақәа назыгӡо Беслан Џьапуа иазгәеиҭеит аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы ацитрустә шәырқәа реиҵааӡара знапы алаку рхыԥхьаӡара шышьҭыҵыз. Сынтәатәи аарыхра акәзар, аҳәаа иахыргахьеит 7000 тонн рҿынӡа. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа ирыҽҳарԥшуазар, ари 3700 тонн рыла еиҳауп. Асезон иалагӡан аҳәаа иахыргараны иҟоуп 37 000 тонн рҿынӡа. Аарыхра бзиа аингалара анхамҩа аҳәынҭқарратә программа инақәыршәаны иахәҭоу ахәышәтәыгақәа рыла ацхыраара аҭара иабзоуроуп ҳәа азгәеиҭеит Беслан Џьапуа. Ақыҭанхамҩа аминистр излеиҳәаз ала, сынтәа амандарина инаваргыланы афеихо, аԥаҭыркал, ахәырма рыҭиразы аҭагылазаашьа еиҳа еиӷьуп. Убри инаҷыданы аминистр иазгәеиҭеит аалыҵ аҳәынҭқарратә ҳәаа ахгара аан макьаназы уадаҩра ҳәа акгьы шыҟам. Сынтәа иара ацитрустә аалыхтә апродукциа Аԥсны аҭагылазаашьа абар хышықәса инеиԥынкылан ицәгьамкәа имҩаԥысуеит. Зегьы иреиӷьыз ашықәс ҳәа ҳара иҳаԥхьаӡоит 23-тәи ашықәс азыҳәан 58 000 тонна ацитрустә аалых Аԥсны иалганы, нас Урыстәылаҟа аҭира азыҳәан иахыган. Ҵыԥх 27 000 тонна, уигьы ибзиоуп ҳәа иԥхьаӡоуп, ҳара, нас, ишыжәдыруа еиԥш, 128 000 тонна Асовет ҳәынҭқарра анаҟаз Аԥсны иаадрыхуан, аха иахьа 40% ацитрус ахаҭа, амандарина хаҭала иаҳҳәозар, ашьапқәа иаҳа имаҷуп, нас, иара Асовет ҳәынҭқарра анаҟаз аасҭа. Апрограмма иалагӡаны, нас, ауаа дара ирҭахуп, ирзыҟаҳҵоит убри аҟынтәи абарҭ аҩышықәса мацара, уажәы ацифра, ишысгәалашәо ала, 32, 40 000 шьапы рҟынӡа ауаа иаахәаны ираҳҭахьеит. Убри зегьы еиҭаҳауп, сынтәагьы, нас, абри аҩыза аалыҵ злаҟалаз, аԥхьа заа иаҟало амандарина злаҟалаз, абарҭ иаарыху асортқәа еиҳараӡак абри заа иаҟало асортқәа роуп. Убри, нас, иаҳа иара ираҳҭаз хышықәса аахижьҭеи, нас, иара ҩышықәса, хышықәса азыҳәан иоуеит, аҽаҩра иоура иалагоит, убри аҟынтәи иара цифрак иаҳнарбоит, астатистика иаҳа ишырацәахаз аԥхьаӡа ианалаго сынтәа, иахьатәи аамҭа азыҳәан уажәы 3500 тонна рҟынӡа ҵыԥх аасҭа еиҳаны аҳәаа иахыган, нас, Урыстәылаҟа Аԥснынтә игоуп. Уи иҟанаҵоит 10 000, ара, нас, иҳәозар акәхап, 10 500, 1000 тонна иахьатәи амш азыҳәан. Ари ҭагылазаашьа бзиоуп ҳәа ҳаԥхьаӡоит. Уи, нас, иара аԥсабаратә ҭыӡқәагьы иара изыманшәалахеит, аҽаҩра бзиоуп, ахаҭара бзиоуп, насгьы иара ачымазара иаҳа иҽызнанакылаз, абар, шьҭа ԥшьышықәса ҵуеит абри апрограмма ахьӡала ахәшә иаҭаху ахәшәтәра азыҳәан араионқәа ишаны ираҳҭоижьҭеи, дара амандарина знапы алаку рхатә џьабаалагьы иҟарҵоит, анаҩсан ҳара ираҳҭо ацхыраарала даараӡа, нас, абри ачымазара ааныркылартә еиԥш аус адырулоит. Уи, нас, иара ахаҭабзиара азыҳәан ианымшар руаӡом, абри аҭагылазаашьа ауп. Иара аҳәаа аҟан проблемагьы ӷәӷәаны иҟаӡам, уа агәаранқәа гылан, аԥыхьа ишаҟалоз еиԥш, уахь Урыстәылаҟа ишьҭагылоу арахь ирмышьҭуа иаҟаӡам. нас уа иҟоуп анаплакқәа иахызго, анаплакқәа ацхыраара рызҭо, адокументқәа нас еиқәзыршәо, убри аҟынтәи зегьы-зегьы ҳара нас уи ахәқәагьы шыҟазаалакгьы ауаа ирызманшәалан, иахьатәи аамҭа азыҳәан 40 мааҭ, 50 мааҭ инаркны, 60, 80, 90 мааҭ аҟынӡа ахаҭабзиара еилкааны иҟоуп, абас еиԥш анхаҩы иҭиртә еиԥш аҭагылазаашьа ыҟоуп. Абри амшқәа абжьы иҟалаз хәыҷык иннакылеит аҭагалара азыҳәан, агьырахь ибзиаӡаны аҭагалара иаҿуп, акызаҵәык ԥырхагас ирымоу амандарина ахьҭаргало, иара иҭазгало ауааԥсыра хәыҷык имаҷуп, убри азыҳәан мап, маҷк аиҵахарақәа ауп, изҿымхуа, изҭамгыло. Аҳәынҭқарратә ҳазалхратә еилакы ахантәаҩы инапынҵақәа назыгӡо Оҭар Хьыциа адырра ҟаиҵеит ацитрустә сезон аламҭалазы аҳазалхра аусзуҩцәеи ацитрустә шәырқәа рыҭира знапы алаку реиԥылара шымҩаԥысыз. Урҭ ргәазыҳәарақәа Урыстәылатәи ҳколлегацәа иреилҳаркааит, иҳәеит Хьыциа. Аҳазалхратә хеилак ахада ишьақәирӷәӷәеит ацитрустә шәырқәа аҳәаа рыхгараан изаҟаразаалакгьы проблемак шыҟам. В преддверии цитрусового сезона, значит, состоялась рабочая встреча по обсуждению актуальных вопросов с коллегами из Федеральной таможенной службы. И на сегодняшний день при вывозе цитрусовых плодов через государственную границу у участников ВЭД сложности не возникает. Мы ежегодно в преддверии цитрусового сезона встречаемся с участниками внешнеэкономической деятельности, с основными экспортёрами цитрусовых, слушаем их, их чаяния, значит, просьбы и прочее. Потом с этими вопросами мы выходим на совещание со своими коллегами. Практически все те вопросы, которые перед нами ставят участники внешнеэкономической деятельности, там они рассматриваются и принимаются. В этом году, как никогда, как бы, и работа, она налажена, заторов никаких пока нет. Основные экспортёры, значит, они формируют свои грузы на Псоу в основном, значит, и в определённое время, значит, они беспрепятственно провозят свои грузы. Атәыла ашәарҭадаратә хеилак ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩ, аҳәаахьчаратә гәыԥ аиҳабы Русҭам Латипов адырра злаҟаиҵаз ала, аҳәааҿы акоординациатә хеилак аԥҵоуп. Уи еиднакылоит ари аҭыԥ аҿы аус зуа амаҵурақәа зегьы. Урҭ Урыстәылатәи рколлегацәа рыҽрымаданы ицәырҵуа апроблемақәа иаразнак аҭыԥ иқәырҵоит. Аԥсны аҳәаахьчаратә маҵзура агәаҭаратә аушьҭырҭатә ҭыԥ Ԥсоу ишахәҭоу ауалԥшьа анагӡара анапы ркуп. Аҳәынҭқарратә усбарҭақәа иахьа агәаҭаратә аушьҭырҭатә ҭыԥ аҟны иаарԥшу аԥхьаӡа инаргыланы аҳәаахьчаратә усбарҭа, ҳазалхратә комитет, нас егьырҭ аслужбақәа зегьы еидызкыло акоординациатә хеилак убра иаԥҵаны иҟоуп. Зҵаарақәак анықәгыло, акоординациатә хеилак аҟны азҵаарақәа шьҭаҳхуеит, нас Нхыҵ Урыстәыла иаау аусбарҭақәа ҳрыҿцәажәоит. 2022-23 шықәса абра Беслан Цибович ишазгәеиҭаз еиԥш, зегь раасҭа еиҳан иахьа ҳазлацәажәо аус аганахьала. Убысҟан иазгәаҭан агәаранқәа, убарҭ раԥыхразын иааҵан алкаақәа, убри иааҳҵаз алкаақәа, нас имҩаԥаҳгаз аиҿцәажәарақәа аҳәаахьчара аганахьалеи аҳазалхратә усбарҭа аганахьалеи Урыстәыла ҳколлегацәа иабзоуроуп, ҵыԥх сынтәагьы убажәы аусура ҳалагеижьҭеи ауадаҩрақәа азгәаҭаӡам. Бадра Гәынба аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр инапынҵақәа назыгӡо Роберт Киут инапы ианиҵеит ахатә шәарҭадаратә маҵзура арӷәӷәара, ацитрустә шәырқәа аҳәаа иахызго рус арманшәаларазы. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр иҳәеит амаҵзурақәа зегьы иахәҭоу анапынҵақәа шрыҭо, ақыҭанхамҩатә аалыҵ аҭира знапы алаку ацхыраара рыҭаразы. У нас есть проблема. Обычно каждый год мы с этим сталкиваемся. Это ситуация на дорогах, в том числе с вывозом продукции. Я вас прошу усилить работу службы собственной безопасности, Нам необходимо максимально, создав такие условия, мы не можем какие-то определённые сложности создать людям на трассах. Дано указание соответствующее, чтобы максимально не препятствовать работе всех перевозчиков данных грузов. Помимо всего этого, Бадра Зурабович, знаете, что у нас периодически возникали проблемы на определённых территориях, в районах, то есть это Гагрский район, это Ткварчельский район, Очамчирский район, где бывали такие случаи, когда были разбойные нападения на тех людей, которые заезжают с целью выкупа цитрусовых продукций у населения. По данному направлению мною усилены подразделения. Помимо этого проводим периодические рейдовые мероприятия. Сотрудники уголовного розыска на ротационной основе находятся постоянно в этих районах. Плюс ко всему мной было принято решение, выделены средства на техническое оснащение основных участков дороги, подъезды, отъезды, так скажем, это установка видеокамер скрытого фиксирования. То есть максимально обеспечили эти регионы безопасностью для того, чтобы люди имели возможность заезжать, покупать у людей эту продукцию. И вот как бы в этом направлении двигаемся, до конца сезона это усиление будет сохранено. Главное, чтобы создать условия для экспорта продукции. В этом плане то, чем занимается ваша компания и по предоставлению услуг, это же важная история, да, когда человек, который приехал приобрести продукцию, на границе не задерживается, там несколько суток не стоит, продукция не портится, то есть мы потеряем и этот сбыт. В этом плане обязательно надо продолжать эту работу и оказывать содействие, предоставлять эту услугу. Аҳәынҭқар ахада инапынҵақәа назыгӡо ақыҭанхамҩа министр инапы ианиҵеит аалыҵ адкыларҭатә ҭыԥқәа рзы ауааԥсыра адырра рыҭара. Амаҵзурақәа зегьы ааиԥхьеит русура ҳәаақәырҵарц, излауа ала ақыҭанхамҩа аалыҵ аҭира аус ацхыраара аҭаразы. Фатима Гергиаԥҳа, Сергеи Қаџьаиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Бадра Гәынба имҩаԥигеит даҽа еилацәажәаракгьы. Уи иазкын ареспублика ауааԥсыра афымцамчла реиқәыршәара. Аилацәажәара иалахәын аԥыза-министр инапынҵақәа назыгӡо Валери Бганба, ахада иусбарҭа анапхгаҩы Абесалом Кәарҷиа, ашәарҭадаратә хеилак амаӡаныҟәгаҩ инапынҵақәа назыгӡо Рауль Лолуа, аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ, афымцамч аминистр инапынҵақәа назыгӡо Џьансыхә Нанба, аԥыза-министр, афинансқәа рминистр инапынҵақәа назыгӡо Владимир Делба, Амшын Еиқәа афымцамч адиректор хада инапынҵақәа назыгӡо Ҭемыр Џьынџьал. Аилацәажәараҟны иазгәарҭеит фымцамчла атәыла аиқәыршәара азҵаара инамаданы аҭагылазаашьа шшәарҭахо лассы. Џьансыхә Нанба ишиҳәо ала, Урыстәылатәи Афедерациа аҟнытә иҳауа афымцамч амҽхак ахәҭак хҩахоит аԥшьашанӡа. Абри инамаданы афинанстә хархәагақәа реизакразы абиуџьеттә ныхтәқәа рыхәҭак аиҭарыхәаԥшра аҭаххоит. Ауалымшәаҩцәа аиуристтә хаҿқәа рганахьала асанкциақәа рырӷәӷәара убрахь иналаҵаны. Владимир Делба инапы ианҵоуп Урыстәылатәи Афедерациа аҟнытә афымцамч аагара иаҭаху афинанстә хархәагақәа рыԥшаара. Бадра Гәынба Валери Бганба инапы ианиҵеит амчра аусбарҭақәа зегьы русура ахархәара змоу афымцамч азы ауалқәа рылгара иазыркырц. Урыстәылатәи афинанстә цхыраара ахәҭак аанкылара инамаданы, аԥыза-министр инапынҵақәа назыгӡо Валери Бганба идҵоуп Урыстәылатәи аган злахәу аилацәажәарақәа рымҩаԥгара. Иаԥҵоуп ареспубликатә уаажәларратә еиҿкаара ҿыц «Ажәлар рымч». Аиҿкаара аԥшьгара иазкыз аԥҵаратә еизара мҩаԥысит. Уи аҟны ишьақәырӷәӷәан аиҿкаара аԥҟаԥҵа. Уи анапхгаҩыс далхын Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба. Аиҿкаара хықәкыс иамоуп Аԥсны ауааԥсыра рпотенциал аидкылара, егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рыуаажәларреи дареи реиҩызареи русеицуреи арҿиара. Иара убас аҳәынҭқарреи амилаҭ акзаареи ралыршара иазку ахшыҩҵакқәеи аԥшьгарақәеи аԥыжәара рыҭара. Ҳазҭало ашықәс азы аусура иалагоит агәабзиара чаԥарҭатә корпус ҿыц. Уи аҭыԥ аанакылеит аԥсшьарҭатә ҭыԥ Литфонд адгьыл ҵакыраҟны. Аиԥш зеиԥшу обиект Аԥсны иҟаӡам, иара злеиқәыршәахо амыругақәа ракәзаргьы, шамахамзар џьаргьы иуԥылом. Уи ус шакәу шьақәнарӷәӷәоит Лаура Қаԥшьԥҳа ланҵамҭа. Аихагылара цәа змоу ари ижәбо ахыбра иаарласны агәабзиара чаԥарҭатә ҭыԥны иҟалоит. Иара аргылара иаҿуп аԥсшьарҭатә ҭыԥ Литфонд аҵакырадгьыл аҟны. Иҳәатәуп, аиԥш зеиԥшу аобиект Аԥсны макьаназы ишыҟам. Аргыларатә усурақәа хацыркын рашәарамза 2022 шықәсазы. Агәабзиара чаԥарҭатә корпус аҟны иҟалоит абальнеологиатә ӡықәҭәарҭақәа 14, абӷашшара иазеиӷьу аӡырԥхақәа, МРТ, акомпиутертә томографиа, арентген уҳәа ауадақәа, акардиолог, ахаԥыц ҳақьым, ахәыҷтәы ҳақьым, алаҳақьым, ахирургиа, абарҭқәа зегьы ҭыԥк аҟны. Усурҭатә ҭыԥла еиқәыршәахоит 100-ҩык инареиҳаны ауааԥсыра. Ҽнак иалагӡаны ари аобиект иаднакылалоит 250-ҩык ауааԥсыра. Специалистцәа ирацәаны иаҭаххоит, избан акәзар, ара ҳа ҳҿы усҟак иаҳзымԥшаар ҟалап. Оборудование ҳауа иҿыцуп зегьы. Хԥатәи аетаж аҿы ицәааганы идыргылеит МРТ ҳәа зырҳәо, КТ ҳәа зырҳәо, и рентген аргылара иаҿуп убыржәы аспециалистцәа Урыстәылан иаан. Абри аҩыза ацентр Аԥсны иҟамларатәы, еиӷьу иҟамларатәы абас иӡбны иҟан. Уажә аспециалистцәа иааны ицеизшәа аус руан, ус рҳәеит, идыргыло оборудованиеқәа Аԥсны акәым, Шачагьы иҟам, Краснодар акызаҵәык идыргылахьеит. Абри идыргыло аҩыза. Ус анакәха, значит, ари аԥсшьацәа рымацара акәӡам, ари анхацәа ыҟоуп, арантә Шача ицоит, Краснодар ицоит, Москваҟа ицоит, игәаҟха, уанӡа уахь изҳацои зегьы ара сама иҟазар, ара иааиуеит, игәарҭоит, ишахәҭоу еиԥш рымҩа иқәырҵуа. Агәабзиара чаԥарҭатә корпус аргылара ахыркәшарахь инеиуеит. Уи аусура иалагоит ҳазҭало ашықәс хәажәкырамзазы. Иазгәаҭатәуп ари апроект анагӡара шалыршахаз аилахәыра Росэнергоатом ахарџьала. Аргыларатә усурақәа мҩаԥнагоит аилахәыра КДК Девелопмент. Ари зегь ҟазҵо арендла измоу Росатом роуп, Российской атомной промышленности. Рызегьы, значит, иҟазҵо инвестпрограмма ҳәа рымоуп, убарҭ роуп изыргыло, убарҭ роуп аԥара ҳазҭо, ҳарҭ иҳаргыло, дара иҳацхраауа. Агәабзиара чаԥарҭатә корпус ҳәарада иаҭаалоит аԥсшьаҩцәа, аха еиҳаракгьы иззырхо аҭыԥантәи ауааԥсыра роуп. Дара ироуеит алшара Аԥсны анҭыҵ имцакәа ҳтәыла аҩныҵҟа ргәабзиара аиӷьтәра. Избанзар, ари аҭыԥ аҟны амедицина ахырхарҭақәа зегь рыла ацхыраара ҟаҵахоит. Ас еиԥш иҟоу ирацәаны иҟалар Аԥсны, изицәада, аӡәыр изицәоума? Абри иаашьҭыхны иргыланы, самолиот илақәсны џьак ирызгома? Абри Аԥсны иаанымхаӡои? Ҳа иаҳтәыми? Ҳа иаҳзаанымхои? Аусура роуама, анхацәа аусура роуа, азарплата роуа, нас уаҳа иаҳҭахеи? Ирацәаны иҟандаз абас еиԥш иҟоу аобиектқәа. Иара убас иазгәаҭатәуп ари аобиект авараҿы аргылара ишаҿу аӡҭарчы, иԥхоу амшын зызҭазаауа. Уи аҭбаара 13 метра рҟынӡа инаӡоит, аура 25 метра ҟалоит. Лаура Қаԥшьԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра имҩаԥнагоз агәаҭарақәа раан Гал инхо аӡәы арҩашьыгатә маҭәашьар рацәаны идырбалеит. Абри иазкуп аусбарҭа апресс-маҵзура иазнархиаз анҵамҭа. Арҩашьыгатә маҭәашьар рацәаны идырбалеит Гал инхо Закараиа Резо Иполит-иԥа. Зымазаара азин ыҟам амаҭәашьар Закараиа иҩны иҵәахны иман. Гал араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәша аусзуҩцәа анхарҭа ҭыԥ агәаҭараан ашьҭаларҭа уадаҟны ирыԥшааит арҩашьыга аныцә, мамзаргьы марихуана ҳәа изышьҭоу. Уи закәыз шьақәыргылан аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аҭҵаара акриминалисттә центр аҟны. Резо Закараиа ареспублика ашьаустә закәан еидкыла аҩбатәи ахәҭа 223-тәи ахәҭаҷ ала иарбоу ацәгьоура идрыԥхьаӡалоит. Аусҭҵаара мҩаԥысуанаҵы ацәгьоура иуеит ҳәа зыгәҩара рымоу ҩымз ҿҳәарас иҭаны дырбаандаҩуп. Аусҭҵаара мҩаԥнагоит Гал араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара аҟәша. Имҩаԥысит Аԥсны аинтеллигенциа реидгыла аҩбатәи аизара. Уи аҟны иалацәажәеит Аԥсны иҟоу аҭагылазаашьа, иахцәажәеит аекономика, алхрақәа, аконституциатә реформақәа рыԥсахра иазааҭгылеит. Ҳаамҭазы аҿар инарыгӡо ароль атәы азгәарҭеит. Убасгьы адемографиа апроблемақәа ирылацәажәеит, аҭҵаарадырратә усқәа ирзааҭгылеит. Шықәсыктәи русура аихшьаалақәа ҟаҵо, Аԥсны аинтеллигенциа реидгыла ахантәаҩ ҿыц далхуп Нодар Ҷанба, ихаҭыԥуаҩыс Нугзар Лакәуа. Аизара аҟынтәи анҵамҭа шәыдаагалоит иааиуа ҳҭыжьымҭаҿы. Курсктәи аобласт аҿынтә Аԥсны иаҭааз ахәыҷқәа рыԥсы шьаны аҩныҟа амҩа иқәлеит. Ҩымчыбжьа ирылагӡаны 15-ҩык ахәыҷқәеи урҭ мҩаԥызгоз рҭаацәеи Аԥсны аҭыԥ ԥшӡаррақәа ирҭааит, еилыркааит Аԥсны акультура, иара убас аԥсуа жәлар ртрадициақәа. Ахәыҷқәа Аԥсны рҭааразы аиқәшаҳаҭра алыршан аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистр Лев Кәыҵниеи Курсктәи аобласт агубернатори реиԥылараан. Аԥснытәи аспортсмен Дамеи Кархалаа аиааира игеит аҭыԥҳацәеи арԥарцәеи рыбжьара зхы иақәиҭу ақәԥаразы Санкт-Петербург имҩаԥысуаз аԥшьбатәи Урыстәыла зегьтәи атурнир аҿы. Ари аицлабра еиднакылеит 645-ҩык рҿынӡа Урыстәыла арегионқәа, иара убас Аԥсни Казахстани рҿынтә аспортсменцәа. Дамеи Кархалаа икапантә категориа 48 кьыла рҿы зеиԥш ыҟам адыррақәа ааирԥшит, атурнир дачемпионхеит. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, аԥҵара 28 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа ақәа леиуеит, ашьхарахь асы, уахынла 1 – 6, ҽынла 6 – 11 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 16 градус ыҟоуп. Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, иаарласны ҳаиқәшәоит Амшеикәшара аурыс ҭыжьымҭаҿы.